Fáilteoibh idig a cháirde gael go dtí cluiche Leathcheannais Craobh faoi Peile EirGrid ansá I Páirc Éalaithe I néad an rian a tainmh mar a chéan sibh an son sa Céadaoin. Is sé adá in na luí go luach le cúna dé agus bena saide an mó haise a tastáil ag deireadh chomá cníireach álinge ansá I gcathair Ómaigh Tráchtaire in Eoghain agus an Páirc fíoch an díreach go háling ansá job áling identica Tráchtaire. De bhór an dáir seo le chéile díreach déanaí caiicí seo hin bhór Muineachán léasa. De thará an lá cúig fethe in ag 8 pointe ináil an ghóil ach rudaí aithrithe mar tá fuireann omláin nua mo ag Muineachán agus na seanna imróirí agus na imróirí is fearr an eis go héin Tráchtaire mar sin a tanúra cluiche fiafar agus Omagh Tráchtaire. Raimid tríd na fórnacha tá aithriú a bháin le rá agus an aithriú sin na tacht an Hiráin agus raimid tríd an irin bhaide dús Tráchtaire. So chóil crothóir mac an éana go gibhar a héan bhar dógus trí Seosabh Cléire agus Ben O'Hay Bert ón Domhnach mór seachtar ón glob sin ag immert Tráchtaire den faoi fethe. Crothóir ó dibhreann ag gibhar a ceathair. Sé ó heir ag cúig agus captéin na fór na Tráchtaire Mícheál ó Raffertha bhór cúil agus pointin ag Muineachán díreach caiicí seo hin ag gibhar sé. Ó an na brolig fear eile bhór cúil Tráchtaire in chiad cúil sa chluiche sin ag gibhar a seacht. Stigalair Páirc Tráchtaire a Rónán Muineachán agus crothóir ó néad fear mór crothóir ó néad neart scóir na fuitige go dtí seo fear óg ach cíisio gur fear mór éid Tráchtaire Stigalair Páirc. Stig san tasa Cormac ó Dublin fuair sé hen cúil caiicí seo hen ón me gid a chudim agus gavan ó Páirc Críochnaach an líne sin agus an tahrú sin ag techt le 30 imethe sin crothóir mac seón agus róirí mac chuála stig dó siúd a bhí fethe. Rónán ó Cassada agus Colm ó Dálaigh an son duine de treoir bhí gimmert le CBS an Ómaigh bócach im riana Críochnaach an Hiráin. Ó héh Muineachán, Jamie ó Muineachán istig I lár buin an fear so agus dána mar an an tainnim róirí immer minúir norig péisceir an áir teist a dhéanamh im riana istig ag gibhar a héan Gearóid ó Dublin agus Jake McCannon agus sé ó Casaigh istig in san lína lá an chóil Páirc ó dúgáin de bórcha istig ag gibhar a cúig an captéin Tomás Mackay agus Oisín McGorming istig Tráchtaire na chomá áir teiste dhéanamh Oisín chomá im riana. Tá sé muling Tráchtaire in Eoghain agus Stigalair Páirc Éireann ó Círí Finán ó Caroline ag gibhar nai. Cailán ó fíoch ag dé agus Seán ó Ceallaigh istig ag héinteag feib gorta ag Seán a roimh blianta nuas ach imróir úntach istig ag gibhar a héin déag agus é reis agus na feibanna sin imethe le cúna dé. Dara McCann an son a Críochnaach an lína le tosaí. Istig an son chun tosaigh imróirí fíorghain séireacha go háir ag 30 agus 40 Tráchtaire drothir Jamie sa chúd Stefán ó Muineachán ag gibhar a 30 de buinte fuitige siúd seachtain ó hin in Aigard Vacha na gang ón clé agus ón yes seachtain ó hin ó Stefán be sesin fíorghain séireach beg docrochtaí ag tíro an eisina stop an Jobh Bobby a Macawaid ag gibhar a 40 chomá agus an son Críochnaach fuair an Muineachán Tráchtaire cían ó Dofig ag iver a cúig a déag. So sin é mar a gealta an stige dar mar réitheoid Tráchtaire in Eoghain dún ha crothóir ó Corín mi stig agus an teú suas genta gé siúd Tráchtaire beag an árán náisiúnta a going ribh cluiche an tóga mí brise mar se agus canamid an árán náisiúnta. Sin é
am réig chun troda an sá má se Tráchtaire in Eoghain mar a bhí mar rá díreach ribh seo be sé Ómaigh Tráchtaire in Eoghain rána cotínta ná Tráchtaire gan áras búteoirí fe dó agus na duna místearúd go bhfuil neartan ar an seo a bhí a gimmar te Leathcheannais miniúr na héir na ag cúnta na mí bócach sa faoi fe na ag Ceallaigh a réir híos i Ceallaigh chomá agus de Ceallaigh díoch le puinte amháin ar an lá sin so neart taithí ag na leid seo immert le chéile agus neart an éireann sin a móth agus ag immert le chéile na trí bhliain an nólas. Neart mar bhí mar chomá ón dánach mór ag immert an sá Tráchtaire in Eoghain Muineachán well tógus siad gaich ón méid a bhí dianta chu seachtain ó hen bú má in ag ordmhacha 1.50 an ag 30 híos in ordmhacha chomá agus mar a bhí mar rá léas a fuite acu nuair a bhór an dáir an seo le chéad dír caiici seo hen fiachar sin mar scór 5 in ag 8 pointe ach mar bhí mar rá a neart athrathe dianta agus tháina himróirí móra ar eist do Muineachán Tráchtaire bórte acu an chiad sellh fuite ag Arno Círí stigil láir Páirc do Muineachán nach Tráchtaire an son agus trúr a chur stop leis tá díoch berta hírón hús agus ceanna go héin ná ón McGill chuirm sin bórte ag colm tá Muineachán na coolú ach Cadís gent an son Cadís gent ag Páirc go dúgan de bórca a tháinig isteach an lá hena mar ar anad caiici seo hin in ag Tráchtaire agus an chiad deis an sa ag Tráchtaire pointe chur an trasná an tugan an cúlbáir go handúil agus gan áras tá Craobh mac an éanaigh déanamh slíostín 15 an chiad íirecht do siúd ar chúl díireach 10 second im an sa an Páirc bhíoch an dír go háling tá neart aibregenta go háirithe i lár buil cíise bheith féir nua chuir síos go le 7 an nós le cúna dé seasta sí an bhód Tráchtaire in Eoghain. An chiad íirecht an sa má se Craobh an ceann sin dul ar chlé agus ar fór riil de Craobh be sé míhásta é sin sé brabal de pointí scóráin an chiad deiste Jamie inis Ciceamach ógad mar bhí rá Jamie ceannas an náid is óigach den chud is mú a fiochan tríd níos an sa tá Tráchtaire beganin níos óige chuidir an ácred ná leads Muineachán Tráchtaire in Eoghain sé fuite ag bhar mór an sa nó cír chuir isteach go deas ag airan tá an fearrach an sa mar haíocht de cían ó dofaigh a Cadís níl Cadís gentle ana míidir gur héin tá seán ó Ceallaigh sé a bhanis agus é chuir siar go siúdí fin an ó Caroláin trasna sa go dtí ó fíoch trasna ríist agus deis ag gosín macáin gur d na chrothú inis Múna dhéanamh go tróir ag Tráchtaire hús chun tosaigh so dá ré go híróin siarach ní féad le aon dana Páirc go dúgáin de bórca a stoppa ach an ceann sin curtha ar chlé agus ar fóríl an nóir seo ón bhar óg. Ribh seo in rang A bhí an dáir an seo in san rang céanna bhín rang A agus rang B I gcuig ála bhín cúig ar na stig an grúp bháin ceir ar na stig an grúp eile bhí cúig ar na stig sa grúpa seo Tráchtaire na tháinig ar bhár 7 pointe fuite chuhéin agus fódar amach an rang sin agus dá bhár sin chuidir díoch a raig dín Cluiche Leathcheannais Tráchtaire duire ar 6 pointe há siad sanna gimmart ar Spórt TG4 díorchan is chamá má bhfuil fiochan ar pí de sin má sé mé ciún an sa agus cumáda mé sibh ar nólas faoin na scóir nach fiochan mí ar an Cluiche seo go dtí seo sé mé siar so Dúir mé dibh Muineachán ar cheir faointe tháina siad sa tríú háit ach an dara áit agus an tríú háit in san dáráing dimriadar in aige chéire agus gan áras Muineachán bócach ar ordmhacha an tachtan sicaite. Péis go é Tráchtaire na sinníó an chiadóir dó casada sebh ghlacha níos seo sig me go a chilim a ríist Tá neart leas de fíor níróid ag Muineachán tá tróir dé go Muineachán taobhstig den 15 Iad cosintach go leor ag tús a chluithe. Seán ó heithir inis. Seán Lurg begáín spás, tá spás fuite agus ceann deas agus íirecht an sada híróin bhfuil cúil fuite go táfu cúil fuite go Cormac ó Dublin le stig de díreach ceann númad Cormac ó Dublin bhfuil caribh cosantóirí Muineachán hí bert déag ta fíor níród an sonnach ní bh éanana peachasós Cormac rochseid tríd leir agus an chiad cúil tócha ag siúd chuisteach ísir in san chóine tócha go maithaige agus denta go má dtír chuibh sin ag seán ó heithir an spás sin a chrothú well Muineachán Obair le déanamh chu loch an Eoghain ní bheith dro hásta sin ceaptar gribh seans má chun na cúil sin na stoppa Tráchtaire bhí sé sin éascar a bhódar cúig cúil ar Muineachán caiici seo hen
Bishavad ní stocker an cool I'm sure count fuite gan lochen so Craobh Peile is de Ceallaigh ach sin baintse fo yere Cosentóirí a Muineachán. Gair níos fear lón is. Cluiche Jenkinson, Cluiche Jenkinson ag captain hero and Micheál Rafferty. Muineachán an is le beganin spás. Se dar am McKenna, le Ceallaigh den Céadaoin Tráchtaire na chuir trasna go siúdí Fianna Caroláin. Fianna an is sé roher. Art spásig Fianna. 9-9 sa, chuir sé siire ha man tifistigen da a coig. Seans Béidir ag Stefano Muineachán. Se bra ábal a pointí a chuir an trasná an clé agus deis ní dhéana sé ein difriocht ó siúd agus bhfuil an ceann sin an chiad ceann fuite go siúd Tráchtaire an lílan dar a cheann a churtha fórí le Muineachán gá seans a cogadí seo. Mar bhí mar an is lótha tá de buinte chuir sios an sa de Stefano teachtain se chatte Eoghain a tháinig go kicking a séir an teachtain se chatte an ceann sin churtha dheis agus fórí agus tuigh tíreón a rís Callum O'Dálaigh. Siar ha tíreón sásta Ceallaigh chamád an sa Cormac go Dublin fear an choúil an is le Ceallaigh. Chamád sé an líród sa lábh Eoghain an oir seo. Muineachán a ríist trúir déag taobh den 10 cúig go. Craobh Peile. Craobh taobh den 10 cúig. Dín tablín an son droch frab ach baile fuiere ag Craobh Dublin. Siar ag Craobh ag brasásta Ceallaigh chamád an sa Micheál Rafferty captain na fórna. Na Ceallaigh. Óin me gile chuile mar ríist. Óin an 10 cúig. Ní mar an spáisige a cosint bhatha dhéanamh an sa ag Glas Muineachán baile an sa ag ó Dublin na casa chuir siar go siúdí ó Casada. Trasan istí ó Heair. Ó Dublin Ellen sa. Brolly. For Brolly cool. Sa Ceallaigh an teachtain caiici seo hin. Sásta díreach Ceallaigh chamád an sa ní réon strainare. Cool bar a hero and teachtamachtain 10 cúig má sé testálaach ní. Droch chosint an son Will. Tá droch chosint big seans an sa tá Cluiche Jenkinson Craobh an éil díreach taobh den 10 cúig agus big seans a ríist ag Craobh mac an Éalaigh. Tach an ceang Will. Bit go raig Craobh an éil de seo hain raig, yeah. Cos clé go bhar seo. Fear mór. Fear óg, bra sásta scór na hógan leis an cos clé bhar sé cúpla pointe ó hebh mód an 10 cúig caiici seo hin. An ceann seo fóríl chomá clé agus fóríl an nóir seo sin an tarna cheann churtha clé agus fóríl ó chicanna saoire do híreón. Há cheann imethe fóríl chomá ag Muineachán marach an cún. Sin an téanrad a fuite ha 7 nó an sa an glog Páirc Éalaithe. Denta go maith an son agus go háling fachtaigh dar a McKenna. Trasna go siúd agus tuigh Muineachán tá trúir teacht tríd láir. Agus reint bogad taobh stíigh chumá ó denta go maith an son bhfuil an Mark tóga tá an Mark tóga ag Stefano Muineachán. Fear dain séireach an líród aim siú san áit seo, tá ceann churtha fórí ag Stefano nach 10 fuitige seachtain ó hin. 9 ó chicanna saoire, so cheappa go bhfuil seans maithan sa ag Stefano é seo churtha an trasnán agus is tónam go bhfuil há go dain han brat bán airithe an sa. Chun cúil ceann churtha fóríach Stefano an sa leis an giad pointe Tráchtaire deacair a bharcáin an san, thóg sé an marc sin a go thóntaach dír taobh stíigh den 10 cúig agus é. Chur an trasná again. Is tuigh tíreón Callum O'Dálaigh. Chur síos le go siúdí sé ó Heair. Ó Heair trasnadí O'Dálaigh ríist. Tíreón maul go leor. Tá fir bog a taobh stíigh ach níl siad á lara Craobh Peile is Craobh le iirecht a héin nó ra sé seo isteach go dtí an fear anna de tháinig isteach déanach. Sin Ruaidhrí Mac Comhairle bhfuair Ruaidhrí Mac Comhairle héana dó an ag Muineachán an teachtain se chatte so Ruaidhrí héin brabal a scór naim siú ach ní raibh león ó sin Muineachán is teacht tríd láir ríist. Fianna ó Caroláin.
Stefan, Feardain Séireach, tá Bert Seoir a Craobh ach níl siad chun é stoppa agus pointe eile fuite ag Stefan Ómaigh an dara fuinte fuite ag Stefan Tráchtaire Eoghain Séireach bhí Seoir an son nó cehar beidir ó Hiarón haimpel eireach ní chuir sé sin stop leis tá Muineachán sásta brú siardín dahad a cóig agus scaile le Tyrone an Íróid seo aim siú forward des an lads an is se cúlú Tyrone a tacht a hasise de tach go máil. Craobh Peile Sean O'Hare Ní mór an David Cléide sé so ra sé siar ach go tionnig well genta go maith an son ag Muineachán a ríiste agus tagan Muineachán a bhad níos tapúla tríd leir tá níos mú deisina crutha ag Muineachán creidir ná creid cé go bhfuil níos mú den seileamh ag Tyrone go dtí seo tá sin me go arman in is sé an Íróid Trasna di ó Ciara Trasna di ó Caroláin 7-9 a gaibh brúla chéide. Captain na fórna Tomás McGuinn is de seileamh. Tá fear mór acu istigh chun tosaigh chuma sin ribord Macahuid má há sé tastáileach tá fear breis ag Tyrone siar an son chun é sin stoppa. nó Ciara. Ó Ciara is a gur spás a chrathúd ó hain. Níl sé dentige. Oh, well, block all in dentan son ag fear Hiarón sin ó Páirc de seireamh siarach a ríis muilethe síos a go heir. Ní mór an hósta Hiarón dúrach fear bháin. So ra siad siar. Darn brán son fuite ag go Dublin. Brolly. Muineachán a ríis tródeag te bhí stig an dahad a cóig. An in spás an saig Tyrone mas fed lora degen a chrothú tá le méidir an sa fuite a có ach well, job má dent an son trasti ó heir lorig spás a héin ó heirach an ceann sin chur fórílig sé sin an tríú cheann chur fórílig Tyrone an ceann seo dul yes agus fóríl cúlháin ag Tyrone háfointig Muineachán máil glór go dtí seo nó me dé gimethe a glog cinn se bhan grécha séad an son caróise sin le Muineachán písín ach an áíre ní mór an gaithe na mar 8 an tíos ar Páirc Tráchtaire ó Caroláin. Náirt spáis an saig Muineachán tacht tríd láir níl aon na bogach an tosaigh fitin is go deas a go Caroláin a ríist fichar sin lós a go Caroláin si go dtí ó Dublin in is de begáin spás níl aon chalís gentle anna míidir raig Níl fear na cúra sásta scóra hógan de héin bhfuil há sé tehistig de fethe héan ó denta go maithige má lo sé ríiste ní bhá loig ó denta go maithan saig Muineachán seansa cuach denta go maith faoi ag Leathcheannais baile có well bhí ó Dublin tehistig nada cad a bhí ar siúd go bhar cosanta baile ag Tyrone an is ní nach trúra có ar a déhhead in Páirc well fichar sin lós ó heir an son ní mór an stig O'Neill. Well, O'Neill in County Easter. Well, I say Gabriel of an ish for year and Mark Tolk and son Shinnon Rud before the way of own toes. Fwitche a Rory Macoala agus dish and ish a Eoghain nach kick past and he had sco. Istakri and Dahad the Coig and son O'Neill agus Shanson ish a Rory Macoala vor Henado Kaiki Shohen a shoch or Haran Trasnan agus Gentagamaga shoot and Corradirach Haran spotted dove. Agus half-pointin ish it in the fornet. Gentagama. Agus níos fearr ag Tyrone an son deis ar cúl beidir ag Muineachán cúpla númad ó hen nach cos an tóirí Hiarón brás sásta is sin a stoppa tá fear breise a coch an cúl a gcónaí Tyrone faoi láthair is ó Páirc a hách an cúl tá difriocht aird an son difriocht aird a olbhór idir Macahuil agus gachtainna eile má háise de ggéire ceann mór ár de chuir isteach aige ach níl go fóil Oh, better in count shot. Shine ni count or the count Easter galore. A níl sé fuite, há sé fuite faoi dheire ag Macahuil leis an chiad íirecht ag siúdach an count shot ag dul róísir agus róada chlé agus amach fóríd trícheang fóríd an is ag Muineachán. Count gear ríist. Bud an uair seo ag ó Rafferty. Ó heir. An dálig. Ac y tion ag yn ish.
Muineachán go ríist. Well, an sé dain séireach a sé de brise tríd an sa Tyrone, tá chuigeanú séisiir a se Muineachán ach ní féidir le aon na stólam go ró Céadaoin bhí an son, leis an íireacht ag deire sé Rónán ó Céadaoin pointe ag héana an chiad pointe agus an chiad íireacht ag siúd ach bhí trúr breise a ag Muineachán an son ach ní bhéanana ábalta iad a stoppa bhrisidir tríd agus trúr ó híró na teachtasteach ar chúlan son. Ach ní lech an pointe foiite agus cúlan is siad in na fórna ríist. Brú a Tráchtaire ó Ceallaigh, deanta go maithaige. Sin McCorman. Lehaníon ó sin na himmarthe amach, baile ag an géadúir ag Jake McCann. Okay, well, curhisteach a ríist agus bailithe ríist ag Macáid. Ag éirí go máile Cáid bíoh siad ard na bhuisil, deanta go maithaige ní mór an éireach ag Muineachán suas. Well, deanta go maith ríist ag fear Muineachán agus tá fear spiráta taobhiste agus bailithe go Carolan, ra go Carolan é héin an író tríis tiisiach bailíonn sé ríist é hat seóró híró an haimpeir cearar fiúáin de bailithe bhuaig faoi ar na marca coscéim na tóg an son an cosint níos fearr ó híró nach chum Macáid dain séireach taobhiste ach tá sé le sé sin an téanúd agus tá fear breise ag Tyrone siar chun cúil an taumalig más féidir le fiúáin é sin eiscin de sin rion a spalpisteach san súla a going fi láthir. Tá sé ag Tyrone fi láthir, tá sé ag Muineachán, tá Muineachán taobhiste den 15 a seans ag fear híró nach blocáilta sios go deas blocáil déanta ar ó Dublin agus tiite sé dí Muineachán an is Muineachán ag iarú brise go tapig Macáman a teach tríd a láir an nat róthir déanta ag Macáman ha coscéimálaí an ggé ceann ísil choristeach tá fear breise híró nach níana sé an difriíocht tá sé fuite ag go méananig tá begáín spás go méananig a seoch ar an Tráchtaire ba dadbheh scóráling fuite gin san amach sé fachtach níl se an ceann sin imethe ar dheis agus ar fóríil rá ceann chutha ar fóríil an is ag Stefán rá ceann chutha an Tráchtaire. A ríist an ceann gear a teacht, well, tá Muineachán sásta sí siar agus crothóir mac éananig beag job éas go géarna kickin amach ná se crothóir ó Dublin ríist. Well, fiúáin leis a bheith breise siar an son de híróin tá ribáard agus Stefán bra ábalta na ríróidí sin a bhailiú. Nach fós hat Tyrone tosig níana sé sin mór an difríocht sé ó heithrenis a ceann chur fóríil ag sé so ra sé siar Muineachán agus inis sé go dálaigh. Ó dálaigh le begáín spás ach ó droch freab an son agus éimethe ón gosaige agus tuigh Muineachán a ríist tá luas óntaach ag Muineachán agus iad a dul chun tosig tá fear breise siar ag Muineachán a ríist Macáid chun na líróide agus é búte go ríist ribáard nó Bobby Macáid a sé faoi bhrúach déanta go maithaige bhar mór agus an Cluiche déanta agus an kickséir fuite ag Bobby bhí berta chur breúar an bhí seans má ag Ben O'Hay sin a bhailiú de híró nach níor éirigh leis á jobúnta chu dhéanamh ag Bobby ar Tráchtaire agus seansan is den ifir 3 Stefán Ómaigh is seo a aimimsú tá Ten kickséir a bhí aige Tráchtaire na chutha an Tráchtaire de buinte fuitige ó Chiochanna Éireacha díreach seachtain ó hin. Tá cumas aige agus cín se bheith sin díreach ar an spotadómh an son ó Stefán ó Muineachán an tríú fointe fuite ag Stefán ní chun sé ceang Éireacha ar fóríl ha mé ráibh trí cheang agus gach scór go dtí seo fuite ag Stefán ó Muineachán rá cheang teacht ó Chiochanna Éireacha ag dtí seo ceann ón imirt a chomá agus ríist an ceann garid de teacht ó hírón mar a bhí mé rá an réich a cabhrú begáín le Muineachán ach ní mórrán a gceist. She shaded dro an stad a ha tras na wing an so chomá nach a gampú ro an is ríist ach beag Tyrone brasásta seo ráfointach an tosig in aig na gaithe sé ó heithir an raig sé siar an stadi ó Páirc tris a bogasós tá cúlbáir mar an sweeper an is an glantóir Tyrone gír a cúpla scór breise tá sé ó heithir tógad chun talamh ach go dreithech dear an réiteoir Sra míid siar an sa, well, seansan is ag Muineachán bhfuil níd tá siúr ó Muineachán haimpeir agus déanta go má tá cosint úntach fíoch for déanta ag Muineachán go dtí seo Tráchtaire agus brisin si go tapig agus brisin si go tapid tríd Macáman in is.
Níhe a cho Ceallaigh. Muineachán a Tráchtaire agus Ceallaigh McGorman. Níhe, sin McGorman ráte fá róga amach níl sé bhgéan nóir seo ó círe áir an líróid ó círe isteach tríd an dachad a cúig há sé fós a dá ní léanana chun is stoppa ten sé síreach ní hen sé sír déanana an áiríre há sé bailthe beagnach a stóla me go dofig bhí breúir an driman san a stólam héanach níor cheapan réitúir sin agus Stefán Muineachán le seilemh. An raig Stefán é héin tá ó cléire i ggéire stoppa agus job má denta tá Muineachán an is chun cléthe híró an émart agus seilemh má teh mud an dachad a cúig tá Tíró an tréis cúlú an sa tá gatainna tehstig de le híró an seachas fearháin. An tá an san le ó Caroline é sin aimimsú a fuitige faoéire chun sé an cosaisteach le feardal sios ar níróideach. Chléacht dearna an réitóir denta go maithe go héir. Chur a trasna gisisiúdí ó Dublin. Fear an chúl. Ó Cléir ignis. Ceann ísir chuiristeach aige denta go maithe ige agus ó Páirc in is le deis ó Páirc an ceanseach an tiitimí sin ní raig an ceann sin Har an Trasnáin gavan ó Páirc an fearigi bhí gimmert mar glantóir sa chiad 5 an is dul róthach an tosaigh agus pointe foiite i gavan ó Páirc i chiad pointe go siúd agus an is cóla den na fórn i ríist. Fehanú a d sa in san ómí ceann mór fada tócan son ag Jamie Ómaigh agus há neart spáis an sa ag fearhuioineachán a dulchan tosaigh ní léanaan an sochan é stoppa há sé taobhstig den féhéan an íireach sin tóga ag ó Ceallaigh ag curtha ar dhéis agus ar fóraí leach tucaméid siar a brúacha sa dréime stólam agus beidir méid cárta nó anam tócan sa ní mar róchinteach bhí neart spás an son ag ó Ceallaigh sin a chur an Trasnáin chomá ag curtha ar dhéis agus ar fóraí leach. An áiríre tá job má denta ag na tosathe ag Muineachán na rainn siad an deis. Cheapach mar sé seo go deas éascanis de Stefán an cehrú faointe aimimsú díreacht hefn mo den cethir déag tugus sé cúpla céim tá an clé agus an deis igen íana sé difriocht an bheróg seo agus é sin curtha ar an Trasnáin ag Stefán sin an tríú cheann fuite ó chicanéiricha da Stefán Tráchtaire cehrú faointe chomá agus a ríist líonn siad siar teh mud an dachad a cúig bailíonn tíróin í róid agus Muineachán a dulchan cúil neart lads breise a có sásta le tíróin tacht tríd lár Craobh Ónéid seasanndí ó Brolaí ó Brolaí agus begáín spás aige tehstig den dachad a cúig in is Ónéid Trasna dín captéin ó Rafferty ó Dublin. Neart spásig ag a Dublin an san is tólam gur ó Heithir a Haun leis an folt grúige. Brú a tacht ó Muineachán tá job má denta chud an chuid a smú ag cosint Tráchtaire. A begáín spás tras na Páirc an sa ag ó Brolaí agus pásáling an san díreach isteach in san nocht. Pásáling eile isteach go deas íseal bailthe ag ag ó Dublin agus a ríist fuite ag ó Brolaí agus bhfuil cailí sníd an na marca cos céim na tóca ag Brolaí agus beag Muineachán ag iarra brise go tappa go ríist ní nó raibh siad siar. Tá faointe na fóna Muineachán sásta i gcompráid le caiici seo hin ba dad ha mai rád bh difriocht idir an scór. Bhí trí chúlas dólam fuite ag tíróin faoin rá seo caiici seo hin. Mála scéad a hain Tráchtaire. Ceann ísir chuiristeach dín bhar mór bailthe ag macáhfuil a ríist tehstig an dachad a cúig ní lech fearháin tehstig sa dachad a cúig do Muineachán. Ní bhailíonn sé cé gur pás glóirte chuiristeach an sundí ó Muineachán ag bhí cúiganú séise ó híróin heimpile do mar rud ag go raibh sé fuite géine ana sé difriocht an is mar tha híróin a tachan tosaigh mac go tionig chur a trasna go siúdí ó Páirc fear bhór pointe díreach second ó hin. ó Páirc sásta díreach seilemh chamád ní mór an tehstig agus tá trúr inis a seasamhós cóir an fear a háistig an duine bháin a háistig go dá híróin so tíróin a techt go deas mád ó Brolaí ó Heithir tehstig den dachad a cúig tagan an brúhara agus iad díreach tehstig den dachad a cúig neart spás a go teh muide sin tá fear bháin tá bert ó Muineachán a stig an tosaigh sinna méid seilemh ag ó Dublin a ríist ó denta go maithe go Dublin pás áling isteach dain séireach an socht seoir a eis ó Muineachán a chur brúin is ar híróin
Shani Yucker hero and the show of Risha Shears a begonin spots which and so with ta Irach Token son a gavan moor o Cassida which I shot crying need Risha clay Agus fori Ronan o Cassida and here the Irach her fori to get shoe top point of which to get a ton darn shin a gober nor a hen Tyrone a stach and tossig a horror ever stig gen fehe and hashi dine sherach. Tá cool foiite go sin chomach Muineachán a Jenny's feart han cousin Omagh na lads óga seo Finan ó Caroline an iste shelf. Ó fiach. Ó Ciara. Cos céim das go Ciara. Ó Caroline. Kicking a pass na Alling. Tráchtaire. It anna crying. Ó Caroline reached. Agus fuite go Caroline Reach has tefistig den fehe ach bhá droch pass na rire dorn droch dorn machs machen son wie deschige pointe beder Caroline hog sin hen do fá ho ach kailte droch dorn ellen son ig fair hero and sin Craobh an droch pass na rire another carriage sin dal we count mas ha mark togen son agus tá sé toge eg kien o doffig chance geshoot Ní Stefan ó Muine go an gaun shot an Céadaoin Tráchtaire na Cíno doffig. Díocht hefn mud an fé héan. An caun sin corre díoch an tras ná an bhíon tá leis an son Cíno doffig an chéad fointe fuite ag Cían Tráchtaire. Bhfuair sé ceithre fointe caiici seo hin. In aig hero Ní rah mór an scóir sin leachtas an scóir na bhí fuite ag Muineachán an chéad fointe fuite get Tráchtaire and is begáin lós ag Tírónnig sí doch an tasna cad é mar sunk fuite an son Seán ó Calán na teach sír déanana de máist an son fíoch an lós a bhí aige an darnaisteach díreach ag an am ceart chomá scóba aige agus Muineachán na teachta ríis is McKenna a háir an díróid a darn das tug a get pass Alling an son fuite ag McGorman an so tevistig den dí tá begáin spás fuite go Garman agus mas féad leis an countshime shoe. Well by that hush sin fuite ag Oisín ó Garman pointe Alling chroig sé héine roch sé tríd láir agus by that ha mi der cho scór credinú ná cre 3 fointe ní chéile tacht ó Muineachán agus é tiltte go maith co. Cé go raibh cool fachta ag Tyrone na stig de cúpla nómad. Muineachán in ag socrú síos tach an ceang brise go das tapig agus ha net pointí fuite go háir ag Stefan ó Muine ceithre fointe ceann ó Cíano doffig agus ceann tacht an is seo ceannas na cúla Oisín McGorman. Tyrone, well, sé go chuis se bháil sos gríon 10 a na feiban na tevistig den 10 godí seo Tráchtaire a ríist den aig na gaithe agus iad a gimmert Somála neart taithí ag na náid seo chomá a ríist chu forward in an seo dí Leathcheannais minúr tríomhlíon ó hin tá taithí a chuir chéad a hás go chunas Leathí a bhóchant agus hás go chuna scór na olmhór fuite go in aigéanstrom agus an neart cool san iarn seo chomá. Ronan ó Cassida is a pointe bháin fuite ag Ronan bhrá leis cúla aimsú chomá me gile chuidim begáin spása me gile chuidim mar séisteach a ríist ó Heair tá brú teach there tá lads Muineachán a déanamh 4 chosan Tráchtaire na neomh Rafatín captain Tráchtaire na Páirc a raimid a raistín 10 a ríist Tá Dublin le séidir is well ha begáin spásin is ag Brolly ha Brolly lá an sástaíad so hógan má ein sin deis agus an ceann sin chura díreach idir na postí órán ó Brolly cool fuite agus níos mó in aig Muineachán caiici seo hin an 100 pointe fuite siúd agus an Céadaoin gribh begáin spás fuite ag lads Tyrone tevistig de 10 Muineachán agus Tyrone chun tosa go ríis mar a bhí de ormhór an cléthe bhfuil féchar sin kick amach Alling tá gairí go mála na kickan amach fada ag Muineachán tá Jamie ó Muinigh bra ábalta tevistig den chóil Muineachán a teachta ríist ceann das chuirteach an son agus bailithe faoi dhearra an son tá bara faoi dhearra ag Macáhuiil faoi bhrú agus caníos déanta Macáhuiil tá sé ní gach ile líró de bhóchan an son Tráchtaire ard nó ísil tá 4 chumas ag an náid óg seo gan áras réalt óg Peile dara le bhéal ola atá ann agus credin an nácred tá cool fuite ag Bobby i ngach ile cluiche im líhanna leid coolúán
Bhráilis ceanna ó Tráchtaire inniu bhecha Stefán ó Muineachán fear brasás na pointí a Ógant chun an count seo Ógant de buinte an bhlion se chatte beag lecht an bhéid sin fuitige sa chiad lecht Tráchtaire inniu dá reach se seo ar an trasnán agus há se methe ar an trasnán an cehrú pointe fuite ó chicanna éirice inniu so ceire chic éirithe brunta ag Tyrone Tráchtaire ina bhfuil pointe fuite chun idón go éon cheann ó ceann amhána stólam de híróin taispána se sin an cosan dúntaá déanta ag Muineachán go dtí seo Tráchtaire inniu bheitá jabla déanamh chunis chomá agus crothóir an éad tachan ceang a sé an 15 chun sé trasan na Páirc fuite ag fear híróin dochar é éiscint in san rion seo ach take siirdaí me gile chuir mar ríist. Déanta go háling ag me gile chuir man san fíochar sin mar fointe beáín sciléanaach an san ag me gile chuirm an domí beag chuise trí cehar ó Muineachán agus an count sin chur a an trasnán an chiad pointe ag go bhhéir mór me gile chuirm an san agus san isis á fointe an pointháine den na fóna ríist ne sé trochan nó dim an so ar a glog chomáí bheith éon am breise ag crothóir ó choín ón dúna ha mar réiteúir Tráchtaire inniu so sin mar a hááide chun na réanadá in na líon sab an na sailseir siúr golóch be mé reis chomh a gceann díirech denúmad an san Muineachán brásás de tachan ceangan í a cúil luach agus é sin fachta ag Cormac ó Dublin ó híró neistigh de cúpla númad ach déanta bhd níos fearr ag Muineachán cosint an chiad sco agus anóbrá dhéanamh ag Bobby McCawill agus Stefán ó Muineachán istigh chun tosaigh do Muineachán so sin mar hááide ná teagin éanaat be méid reislih ceann díar chuig númad. Seán Lurg begáín Spórt has pás fuitige agus ceann deas agus íocht an sad a híróin bhfuil cúil fuite cúil fuite gang ó chicanna sira so cheappa go bhfuil seans maithan sa ag Stefán é seo chur an trasnán agus is tónam go bhfuil há go dain hon brat bán airithe an sa Caroline. Stefán feardain séireach tá bert trúir a chuirsteachar ach níl siad chun é stoppa agus pointe eile fuite ag Stefán ó Muineachán. Well, an sé dain séireach a si de brise tríd an sa Tyrone tá chuigeanú séisiir a se Muineachán ach ní féidir le aon dana na stólam go ró casa de bhíon sa ní siad chuirsteach a gé déanta go maithe gé agus ó potéir in isis le deis ó potéir an count seo chun tiitimí sin ní raig an count sin har an trasal go gé pass áling an son fuite ag McGorman an so tehistig den dí tá begáín spás fuite go Gorman agus más féad leis an count seim siú well ó Dublin le séh inis well ha begáín spás sin is ag brolaí ha brolaí lá an sástaí so hógan má ein sin deis agus an count sin chur díirech ar an na postaí gile chuir mar ríist. Déanta go háling ag me gile chuir man san fíochar sin mar fointe begáín sciléanaach an
A Craobh Peile an áil tíró over ash and so go dtí Páirc Éalaithe in Éalaithe tíró an díreach a Tráchtaire ar a Páirc thógadar a go dama neart a rá stocha ag Polo Corín ag le hama a chun dáireann seo cóngarach go leor le chéad héna cóig dí 7 pointe sa cluiche Leathcheannais ere ná sé díreach an tús a chuir leo an son is tóla man dúna ngáil 7 pointe deire 4 pointe so dúna ngáil a bóchant le 3 pointe an so í nach pointe bháin atarthe an so Páirc Éalaithe agus go léir réig chun dal an so le Craobh ó Corín ó chunta an dón istig I láir buid beag na saidseir siú glóch agus le cóna dé beag an réon sin na lethe ina lí chóróig linge fíoch an deir an gléthe seo tá ní réon ahar ní dóm go an Muineachán agus ní mar óchénta faoi híróin fós ach ceann mór choiristeach túsa choiris agus baile an son ag ó Muineachán ar eis ar siúdí ó Ceallaigh Muineachán an is a cumáid seirbh captéin na fórna Tomás Maguí chun sé siar dí ó Dublin. Muineachán an 15 begáin récha séad ní mórrán a chabhróigh le tíróin an sás sa dar leachach ní sé mórrán difriocht chun an éing rá. Muineachán a cumáid seirbh is tíróin an is se há cúlathe go mór tá tróir déag do híróin ag an 15 nó te férie ó líróráling cliste choristeach an son agus facht ag Macáhuil dain séireach a chá bertéir agus den siad san a bhd níos fear an nóir seo stop a chuir ag Macáhuil an chiadú gur bannach an líróide agus is tíróin is a bhrising tá seisian so seachtar a tacht tríide lá na Páirce tá sé choristeach go deas an son dín fear a hána isteach a déanach roií Macúála ach níd sé badathe ag róirí agus ten seo chosróirí amach ar déblin agus seansan is Muineachán ní chéim éon ahir an son don dáireann hámíd mar a bhí nuair a chomar isteach Muineachán is le Tomás Maguí captéin na fórne ó dúgáin de bórcha séir an soach bhí caibhlinn beag istigh leabhar na cad a hála tá an leabhar tóg amach an so ag Craobh ó Corín tha sé leabhart le captéin Muineachán Maguí Anna má dóg an péiscin in bhfuil cóirt a techt ag Maguí. Tá cóirt a buí, fuite ag Maguí, captéin na fórne Tráchtaire in jobh, fear na máíocht a chumá. An captéin a gimmert le fuair an sínsir I máíocht a Muineachán chumá, agus cóirt a buí fuite go siúd. An is an fear a hall bharcáil ó Magilachán an pointig Magilachán sa chiad leach. Right, sé siar leis agus sé bailin is an captéin eile Mícheál ó Rafferty. Mícheál dal cho fada leis an 15 nach ra sé siar ní mór an tehistigh rá ó dálaigh brua teachtain is sé góir an brolí tá brolí sásta cólan a ghlacha tá coscéim úntaach aige ach Muir siú a dhéanamh aige amach dín taobhlína baile hen is sig ó Dublin tá cúla go Dublin credin nó ná cred sa chiad cúpla nómad ach droch pass an son agus an is a tachan ceang tá Oisín McGarman tá pointe ag Oisín tá bert do Muineachán suas chomáile sin tá Ceallaigh a tacht tríd an lár tá sé baile go Ceallaigh chur a siar agus siúd a ríiste a Garman caiitir feag second nach baile a ríist bhuiil sé lefuite ag fear Muineachán tá deis beidir a chúlach ag chur Haran líne ag cos híróin an son is tólam gur an captéin Mícheál ó Rafferty go tháinig siar an son agus ag chur Haran stras ar an líne an sonach tá fear sínte ar an dala chomá do Muineachán well bhí sé sin dain séir a chuisteach ó fada le ó Muineach níormhaigh ó Muineach é agus buchas le díad a híróin bhí ó Rafferty an captéin siar jab úntaach déntaige cúlú an son agus chur a Haran líne do 15 an chiad 15 le tamil fada bhí 15 ann ní raibh nó sin chiad 15 a bheith ann seans ag Muineachán cóscóirí anamh den chluiche don dar a bhauta sin a méid Muineachán chun tosaigh an dar a nuamad a raig seachas uair amháin an son haimpel feithin nuamad isteach den chluiche idir a cóscóir agus deis cóscóirí anamh as a ríist. Céile a chu Muineach tá rácheann chur ar fóríd ag go Muineach tá 5 pointe san omláin fuite ag go bhfear óg agus deis aige inis an séú cheann a chur Haran trasnáin well tá
bóta den chiad sco ag an lead hóg seo détarrá. Sin an sé fointe ag stifáin an Muineach Tráchtaire na neomh Ceallaigh an tachtó chicinna éiricha ceanháin ó nimmert agus an is ceanón 15 chomá. Tá Muineachán a cúlú maríonn sa chiad leach mar sin tá kick amach éas go leor do crothóir mac an Éalaigh. Tírón is tachan ceang agus a ríist sé ó heithir a bhí Lár buir an son, an is crothóir ó néil. Crothóir beganí spás fuite go siúd ó potéir ó pass áling an son agus seansa go raffertaí. Cur siar agus siúd agus seansa cúd agus cúd fuite ag crothóir ó néil. Chur sé ceann fóríl do chráig sé an ceann seo tacht tríd an leir haran 15 agus é sáitis an angach an son. Nuair an casa de bheann ag deire cos clé díreach isteach sa cúl fuite ag tíreón há siad bra ábalta cúl aimsú na lead seo cúl in aig Muineachán caiicí seo hen 8 gúl an aig éonsrum credinú ná cred agus cúl eile fuite cóhí mar díreach a caint ag leathaim an son Muineachán a bhad níos fearr na pointí a hógan de há cúpla cúl a díreón i ngach cléthe há ar dain séireach a techt tríd an lár é denta a ríiste co agus an dara cúl, well, tá rud éigen na tastáil an is ó Muineachán iad héin chomá, techt tríd tá McCunna é denta é héin bhfuil blockáil den chiad scá denta an son ag fear híróin ceap mé héin go raibh sé sin go dleach ní mé roi cinnte á crothóir a choirí na féchantar bhfuil sé chun an kick pinóise dóm go bhfuil lads tá sé chun an kick pinóise Howard tá an muir cúd a caint faoi 15 agus dóm gur kick pinóise bheith an son ní ha 15 Well, cad é mar bhlacáil an son ó air híró na tháinig siar agus a léimt chun na líróide bainte ó chos fearr Muineachán agus curtha ar fóríd denta go maithe agus an dara seans 15 ach bhí seans a bhad níos fearr cad é mar róthar an son ó dara McCunna díreach tríd a lár mar a dhéanann tíreón de fórnacha a sé héna gíre a dhéanamh do Muineachánach an cosan de bhad níos fearr a Muineachánach seansan sa de Stefan Pointe aimsú há sé tastáil há 3 fointe is na fórna a ríist. Beg anghrian sin imime le cúna dé leis stig de cúpanúm an duna mé libh chunas an airóig de sé bhar seo ó ísisiil tiit am ísisiil beagna go múna sé an réiteoir agus bailóig tíróin a ríiste. Well sin ciad drochaíireach de teachtó Stefan ó Muineach. Tíróin is ceann mór áir de stacha há bertnú trúir de Muineachán siarach ní bhailíonn siad é ó bailíonn faoi dheire. Henta go maithe có. Jamie ó Muineach an is, há Jamie sábháilta an son. Páirc lámha sábháilta ag go bhar seo. Céileán ó fíoch. Cúpla pointe eile, well, mar hála sa chiad leach cúl fuite ag tíreón sa chiad cúpla númad agus cúl eile fuite go sa chiad cúpla númad an sá Tráchtaire na chomá. A tháinig Muineachán ar eis agus tugadh siad ar eis. Gan é an áras. Ó Ciara. McGorman. McGorman bra ábalta rucht tríd leir más féidir leis a cha neart an son ó híróin tá ceithre déag an is ó híróin ina leach héin ó bhfuil genta go maith an héana dó agus beganín spás fuitin sa ag ó Ciara an chiadíireacht ó siúd ach an ceann sin ar yes agus ar fóríl an chiadíireacht ar nó Ciara díireach aimpel trocha méidir an moth an gúil drocha íireacht tá Muineachán an is se chur beganí níos mú brú ar an kick amach bhfuil ní tá seachtar an son ó híróin ar eis san 15 géire seo a bhailú tá sé bailthe ceanna có agus san is tá sé ag Dublin a bhór cúil sa chiad leach chur a chofada le ó heithir ar róthir tógach an talamh ar se go dleach bhí se go dleach ní ra bhéon fadóg séite chuig ó heithir síos ach ní raibh an chalí sé techt mar sin kick do Muineachán a sé híos ar an dalamh na bhfuil gortúcháin beag fuite gé béide go bhfuil chuir se go talú go héas gan son. A sé go bra agus tuigh Muineachán a ríist. Tomás má gaid tá Tomás ar cárta buí techt tríd leir á brú a Tráchtaire cúlaíonn sé a ríist cethir déag an is ag tíreón cúlathe go dtí an leach ó héin ó Caroline trasna go siúd go dtí ó Cahasaigh sé ó Cahasaigh ciún go dtí seo sa chluthe ó cumáta go maith an son ag McCunna níl sé rucht tríd leir mar íon go héas go cúpla númad ó hin
Oh, Genta go hauling and son again every shach Magorma Tráchtaire Lord no Sean Daravout a Grinche to Cluiche Genta Tom Blockor Genta ge a Fuiere agus Shell of Balaheg hero nach vi Cluiche Genta Dirich Rivishin Tevistig Denta the Coig to Anam Toka Choma Egan Ray Tour agus Deshinish count Droch count Toka ag Stefano Main again here Droch count Toka na Rido Kick Erica well da the Coig of Ian slow ach chance again ish sé fointe fuite Stefan Trach nó an jobh. Ceann ó chicken Éirice seo an cóg ó ceann as féidir sé aim seo agus chur cúpla punt ar seo. Tá maintear Muineachán sásta leis ar an déblínach níl an muir cúil sásta leis an tríú ceann chutha ar fórí ag Stefan an chiad ceann ó Cic Éirice bheith do cúpla punt caiilte go an son nuair a tháina scór an tastáil níl siad de teacht ó Muineachán tá sin cháíireacht an is chutha ar fórí le co na stig de cúpla númad nuair a bhína pointí a tastáil fós cúil ann. Ben O'Hay Denta go maithe go dálaigh. Tá fearirech chomán fear sin ná ó Brolly trastan sa gríú potéir is tólam Denta go maithe go siúd mac go tionig tá brú a teachtan san a sé fuite go néir faoire Meáú rafirta a begáin spásan is go héir ag déblína tá marc ag chomá má dógan sé ní sé testalúig agus seansigh tíró an ceanna aim siú an ceann sin chutha doran san éir an son ó air híró an cheap sé héin gur sé hain trasná nach a ríist an muir cúil an son í ri sé héin ó hásta sin a hairt. Well, níl maintir híró an ó hásta sin. An son gur cheap anna chu daoine gur sé sin hain trasná nach. Ní sin mar a bhí chutha ar fórí an son. Ag Cormac ó Dublin ha cúil fuite ag Cormac cheap sé héin gur pointe fuiteach ní raibh is ha Muineachán na teacht ó Ceallaigh na begáin spás a sé tevistig den a trochaméidir drochdoran póilte an son agus bailú ag Tyrone an ceann seo agus is ó Dublin eile há níag is sinna bhailú agus tá an réiteoir a leabhart an sáile ó Ceallaigh ar d an Genta go siúd. Bhí smacht má ag Muineachán ar chóirsaí ar mór an Cic Éirice tucha bhuaach sin an tarna bhát an is go rud Genta ní léon cháirt de teacht dó Ceallaigh díreach anam tóga ach caró sé sin go mór le Tyrone buchas a dí an réon sin imethe ina lí faoiére tu na seid sé siúil ríiste gan núma tá cúla den na fórna tá gá núma déag imethe ar an glógansá i Páirc Healy trach núna Tyrone chun tosaigh an iarn bhaile agus seilehah go chomáil sé potéirithe ar an níróid potéir bhailí na ríiste tá seoir a Muineachán haimpeleir Genta go maithe is sinna bhailú agus cic tabhartach nílach teúr ó Tyrone an sanna Lord Páirc a chuna bhailú ceanna go héin ná sé ó heir tá ceann chutha ar fóríd ag sé ha pointe tastáil bhuaach an ceir faointe chud ar den fór nach tá neart daibble déanamh a co ní mohann sa ach tevistig an dachad a cuaig tá cosan den chiad scódianta ag Muineachán Trachtaire na nniuh agus tá job mór le déanamh co begur thu begáin ní smú brú chur ar Tyrone Tyrone sásta seileh ghlacha nás féidiró agus an clog sin a úsáid nach núma déag déanana go maithe sé sin fuite an son ag de Búrca tá sonc fuite ag fear Muineachán ra sé tapig chomá ó Genta go háling an son tá brú orthe tá ó dúgáin de Búrca ige seo bhú ríis chuisteach go dtíon fear mór a Macáhfuil Genta go maithe go héin a ríist ar Ben O'Hay tá deocrochtaí ag Ben O'Hay dailá leis Trachtaire na nniuh chin sé níos fear an son began dódal siar agus é fuite ag fear a Muineachán tá sonc fuite san aig ach lena sé raig leis héin Genta go maithe an son ag ó dúgáin de Búrca bhór sé sonc san aig ten sé seisteach a ísisiil agus tapig Bailithe ag Bobby a cá tá fíorach é sin caite ar chlé ag Bobby an tríú cheann chutha ar fórí ag Muineachán in í go chéile an deir cheann chutha ar fórí ag Bobby ní bheith sé ó hásta sin. Cúil fós idir na fórna bhí mar caint faoi Bobby an son ag túsa chluthe tá cúil fuite ag bhar cehardéag do Muineachán an achcluthe go dtí seo im líana tá cúil go dé stónis chomá má hain sé dí an breise be kicking na pino sin dhéag sin críoch nó fran cléthe seo ag pointe ag an den nacht má scá ach tá trí fointe tastáil a Muineachán ribn pointe sin agus tá seileh ag Tyrone is rón an casta thar níród an is tá pointe ag rónán in jobh tá ceann chutha ar fórí ige chomá tá Muineachán in í coolú mar íon sa chiad lecht tá trúir déag ar an dachad a cúig nó te fíorhe be go gáí níos mú brúná sin an tastáil chun an seileh
I'm shoe ó Híróin. Docker Tyrone te bhstign da the coiction spás a chrothú. Sin Rashid Shear, sásta. Is se bhfuilú síos. Tá fear te bhstign sacht. Tyrone sásta Sheilbh Chamad. Ó Brolly. Brolly leis an Dorn. Bara he go Cassidy. Cassidy Shear grí ó Dublin. Ó Dublin Shear ríist. Cailte ag fear Híróin nach níana sé de fríocht ní réon strainer ó Páirc tá pointe ag Gavin Tráchtaire Colm O'Dálaigh. Callum te bhstig den 65 inis tá siúr ó Híróin is go láir a frach leis ceanna chu ná Cormac ó Dublin. Páirc ríist te bhstig den 12 ó Rafferty. A brú Tráchtaire Rafferty sé captain nach shed a fós a captain Híróin Shansonis ag never fehe the Híróin sin Rory Macuola pointe I'm shoe agus ha job ma denta gan ein áras ag Rory Macuola a hánig isteach dénach an jobh Tráchtaire rá fointe agus gan ein ceann curtha fórí ag bhar óg Tráchtaire an jobh job ma denta ge. Jake McConaughey. JQ Godor an jobh Tráchtaire. Ó Cathasig. Cathasig cho fada leis an Leathcheannais. Ten sé siar an sodí fearlar Páirc an ó Céadaoin. I mar táchtach airn. Istigh láir. Sé bra ábalta. Sé tacht tríd in is agus bhí an brú a ríist an darna tachtasteach tacláil an chiad sco. Déanta an dáir an Tráchtaire an jobh. Chun lábhaisteach díreach ag an ann ceart taispáintas den chiad sco ag na lads óga seo. An is seo Páirc a tacht tríd a Páirc le beganín spás chur siúr agus siú go dtí Macuola. Macuola agus blocáil áling denta mar a bhí mar rá blocáil áling agus lábhna óntacha taispáinta ag cosantóirí an dáirin Tráchtaire an jobh agus brisig Muineachán a ríis. Go as tapig tríd láir tríd ó Carolan. Ó Carolan tá fearan sá tras na Páirc am aon sin sé ríist an dornisteach ag ceartach bhí an lábh Harris hóling ó Carolan an son. Ten sé sé tapig tras an dí cían ó dofig. Tá pointe ag cían Tráchtaire an jobh bhrá leis ceann eile aim siúach chun sé dí Seán ó Carolan é. Seán ó Carolan an is leis Sheilbh. Tá lads Muineachán a bogach an ceann go as máil. Tá fíor bharcáil a dhéanamh istigh ag Bobby, so begur Pádraig dul é hain Tomás McKay an son ceann bhadró ísil titim isteach a lábha crothúrmach an éananig agus is dónam grabéisisin i chiad sa bhála denta ag cúlbáir a Híróin Tráchtaire an jobh. Bhí job éasca gé an jobh idir na kicking amach agus an sábháil sé nach ríist tá Híróin a teachtain is tólam gur sé ó heithir a háir róthar an is thós an Daimhlín. Denta go maithaige há spás faoi dhearra ag lads Híróin istigh há spás ag me gile chuilim agus há spás fuitige agus ag chur a haran trasnán an dara faointe fuite ag ibre hain déag dá Híróin Tráchtaire an jobh cosantóirí Muineachán beganín maul ag cúlú an son agus credinú ná cred cúig faointe a níis idir na fórna na morca deisina curtha fórí le Muineachán heh bháin agus a ríist an cúil sin tá job mór le déanamh na lads óga seo tá 8 déag imethe beagnach an glágan sa 2 déag acu beganín obair ní chomhró sé sin ó dúgáin de Páirc. Carolan an is. Tá Bobby istigh ach tá fear breis ar Bobby. Ó Duffy. Ó Carolan, trasan na Páirc. Baile hen is sé go Carolan. Tá ceann chuir fórí le ó Carolan í réon pointe fuitige. Cluiche an son is tólan gur beirich graim ar lábh Seán an son agus tá seansan is ag Stefán a trí ceann chuir fórí le Stefán Tráchtaire tá sé fointe fuitige. Ceir ceann ó chicken éiricha. No, sé seo a tastáil gan éon áras bhuaig. Sin é, fé héan dar ó mí istigh de chéan ó dofig i bhar 5 sin an
Achtar déirnach, do siú Tráchtaire agus inis aristín Cluiche agus Stefán Muineachán inis leis an iirt agus faoihear an chéad pointe fuite do Muineachán le tamil fada ana chud stónam Ceiriceáin curtha ar fórílacha in Ige chéile na bhína pointí sin a tastáil go géireach a ríist. Ceann fuite ag Stefán 7 pointe inis i go bhfear óg agus muilig crothóir mac an éanaigh an Cluiche síos go móras gur féidir inis tá níos mó ná déanúmad le dálan sa i Páirc Éalaithe tá job mór le déanamh fós ag Muineachán ó cléir inis ar an líród ó cléir ag ciúnglóir go dtí seo sásta seileadh a chamád agus a ghlacha crothóir ón éileann is Muineachán bragánaí níos mó brú tefn mud na 15 caithe siad a crothó sé níos mó spáis an sa de lads hírón tefistig tá tróir is a chur brú denta go maithe tá Úrán ó brod agus sí ar an líróid agus é bailithe uige faoihearra inis Muineachán tá rud éigeanna tastáil mhótha cheappa faoin drásá Fináin ó Caroláin ar ruthar ceann álainn churisteach again Sunday Stefánach Bert ó hírón a chur brú ar siúdach denta go hálainn ag go leid óg churisteach an sis bhfuil sé bailithe an son tá sé bailithe ag Macáhuid tá Macáhuid faoi bhrú tá sé dain séireach Tráchtaire a ríist an son ó Macáhuid na marca faoineh chuige leis an daran bhí trúr haimpel chuníar an rá leit Bhí sé deochar ar ach fós tá Muineachán dain séireach Number 3 Jake and number 4 thrown substitution number 13 Conor Owens replaces number 14 Ronan Cassidy. So Cassidy imid in Páirc the hero and iver 4 an mo agus iver 3 nár thosaigh crothóir mac óin an isise stig do hero a sesin bra but a chuma Ronan ó Cassidy pointe fuite ag bhfear mór Tráchtaire agus ceann curtha ar fórílige chuma ach job má go leor dentige ó Dublin le ceann mór isteach me sé bailithe ag fear hírón istig ní bheith ach inis ag ó Ceallaigh inis tá rud éigeanna tastáil tá Caroláin ar an líróid tá Bobby istig leis chéin ach tá Bert ó hírón air raimid siardí McGorman brasásta rucht tríd Cousin Tyrone and Irial le ceanord bhfuil Bobby chun é seo tá Bobby chun é seo tá sé faoi bhrú tá job má dentige bhfuil a marc tócaige ní mar ó chinnte lena míad roiig de sin émart ag chur ar an trasnáin an dain sé an trasnáin tain go dain nadidir céhúr fiúáin ach pointe fuite bhfuil tá Bobby dain séireach san éir tá beidir trigiige ar gach chosantóir de híróin agus dochar é sin na stoppa má héntaháir leis tá cool a tastáil mhótha tá cool an Bobby chomá Mas féidir an líróide aimsú tá 8 nómad fáca ar a glogasa i Páirc Éalaithe tá seileadh ríist ag Tyrone agus Cormac ó Dublin le seileadh beag Cormac brasásta é seo bhfuilú síos ní lech Bert ó hírón tebhistig de 15 a Muineachán ar an gúil siad sásta seileadh ghlacha an mohansa crothóir ón éir dí ó Dublin cúla ó Dublin sa chiad lech sin an difriocht idir na fórna faoi láthair. Dublin eile ó heithir leis chéin a ríist mo ar an déblína. Ten sé siar, seansan isise go tíro an cos céim áling an son de fearóg híróin, bhil sé sin churtha an trasnáin, by dad, pointe fuite agus ceir faointe isise na fórna an cosantóir crothóir ó Dublin an tachan ceang díireach nuair a bhí sé tastáil an tarna cosantóir chun pointe aimsú Tráchtaire denta go maithe crothóir choigh sé an spás go héin agus díireach tefn mud an díon son ag chur an trasnáin ceir faointe na fórna neartáid le déanamh ag Muineachán a ríis rá chic idir na fórna sinna méid ó cíar an isle seileadh siardí ó Casaigh agus faoiar an istín a mánaí Macé tríd a lár Bhí chun luchthlasaíocht seo tógach an talamh agus deisian is tócha ag Stefán ceanna le chur an trasnáin agus cúla chur atarthe a ríis ní léon cárta dubh teach ní dólam tógach an talamh é cinnte ach ní raibh na marca ann tá réiteoir teach siar soch an leabhart le Gavin ó Páirc nadidir cén fá Cárta buí fuite Gavin ó Páirc ní mar ó chinnte calathir an son ach seansan is ag Stefán Muineachán é seo chur an trasnáin mar ruch amach a spás an sad de Stefán agus na scór na fuite get Tráchtaire na neomh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pointe fuite ag Stefán trí cheann chutha
fórír. Má sé seo tastáil go géir uig. Well, díreach taobh den posta chlé bhí sé tastáil ó Stefán agus fuite ige cinnte sin 8 pointe níos sé go bhfeird óg. Trethir leis stig sa chúl, Bertaco a gimmert Tráchtaire in Jobh. Job má dienta go Bertaco go dtí seo Tráchtaire has songfuite ag fearr híróin as sa chúl an sin 8 8 agus an kickséir bronta Rónán Macatónig. Tíróna teach go deas tappa gan is tí raffertí bhecha pointe go deas. Tá Seán O'Hare fáca le sé arís. Rai sé héon chomá nuair seo ach é sin curtha yes agus fórín an dara ceann curtha sé O'Hare. Neart lós aige, bhí spás aige. A chá ceann curtha fórí le an cosantóir Tráchtaire ní bheith sé ó hásta le sin. 3 pointe idir na fórna. Tá níos mó brúin is sé Tráchtaire an kick amach sin. Tíróna gír a Muineachán a chamád an déhile den Páirc. Tá an fear breise fós chun cúl. Denta go maith Seán O'Callaghan, bailithe Craobh ó Dublin. Craobh siar agus siú go dtí Seán O'Callaghan. Tras na dín cap déin agus siar níos go dtí ó Caroline. Caroline siar ríis go dtí Magee. Well, féchar an lós an sonach stoppach faoi éire Stefán. Seansan is ag Magee bhfuil sé gír dul é hé níd. Mae sé siar, má sé ceandas na tosathe. Ceandas na tosathe sin nó fíoch, a sé bailile go fíoch tan fearránad a stig, an fearránad ná daró mí. Seansan is bhfuil sonc míad lethach, sonc míad deach tucha an son híos rám darim. Conna agus seansan is ag Stefán. Na bhfuil córt a tachtan so chuma. Níd. So ceann éas go cheapá. Tá Stefán in 8 pointe aimsú Tráchtaire, tá 3 pointe idir na fórne, tá cébéad nuamad fág an glog 3 nuamad go le. An breise a dul le sin chomá be cúpla nuamad a going an son, so cheapá go bhfuil neart am a going 3 pointe aimsú. Agus Stefán an dodal tappa go leor le sin í mórón Ómaigh. Isteach go dtíon fethe agus díorchan trasnán an sáda Stefán ó Muineachán ceann eile fuite siúd. Dó 3 4 5 6 7 pointe fuite ó Chicanna Éirice ag siúd Tráchtaire in Jobh. Anis brú a Tráchtaire Craobh Peile leis an gceann sa caithe sé dul fada, níor chuir sé fada mórán sa chluthe agus tá fála sin mar tá Muineachán Brá láidir an son a Lord Páirc agus búite an son ag Aaron ó Círe agus tucaigh Muineachán an is tríd Gorman. Ní raibh Gorman arás, tá Bobby istig le sin, tá fearr tá gá faointe go deas chomá, seansan is ciad ceann áil ó Caroline agus ó sin fuite ag finán ó Caroline an chiad pointe fuite ag a bhar Lord Páirc a Tráchtaire in Jobh agus ó 5 pointe idir na fórna le ceann amháin is, tá athar amháin eile le déanamh an sa. Ag tíro an chomá, ibre 7 a gemacht ó an Páirc. Órán ó Brolig i gimacht ón Páirc agus fear nua isteach a híróin sin an tarna fearrónad istig dómh siúd ibre 9 an son Noah McGreaney istig. Fear eile ón dánach mór, neart ón dánach mór a gimmert an banéid seo Tráchtaire. Well, chód fada agus baile an marc tóga ag fear hírónach go míad leithach agus tuga siad an istríd Páirc, tá Páirc ní a córt a buíád, tá sin 8 pointe aimsú, tá níos mú Tráchtaire go heir bhfuil é sin chora ar an trasnán. Well, tá sé ó heir a gimmar go más a dar lech á rácheann chora ar fóríige a faoihearra tá pointe fuite ag sé agus a tastáil utha chuma rá faointe isisiid in na fórna agus an kickamach tapig tóga bhfuil sé crying, tá sé crying, be sé bailithe ag fearr Muineachán más féidir leis ach ní féidir leis tá sé imime dín ibre 9 eile finán ó ar nítheach Craobh Peile siar an soch ó fada le ó Dublin bailithe is an captain Mícheál a Rafferty Mícheál sásta seo a bhfuilú sios Begur Muineachán begánaí brúin is a chur ar lead híró nach tá siad an gácha tá Seán O'Hare a ríis leis héana mohan son ag an ggóine agus seansig fearr híró na stig pointe aimsú tuchaigh Muineachán siar ag go Páirc in is ó Páirc siar ríist. Bhí seans an son ag go Dublin nach ní chuise.
sé sásta dír Ceallaigh chamád ní lech númad amháin le dálan sa go ná am Páirc Éalaithe ní na sail sé siúil go fóil nadidir cén fá sé gaiirí dúirichan sa ach lena méid rá go Rafferty inis Mícheál Rafferty captéin na fórna leis an Ceallaigh chuann séisteach go fan le ó Dublin na pointe cégur cosantóir pointí sa bheith seo nás féidir leis an Ceallaigh chamád agus é sin dentige rastí ó Rafferty inis híró an sásta seo bhilú síos a go dám óthógant tá seansaigh mo gile chulim é seo chur sós ádan san néir céá té fíriad tá genta go háling an sanna go portéir casan sé é sin chutha chlé agus fórí drochaíireach den áíre gaban ó portéir há pointe fuitige ach an ceann sin imethe chlé agus fóríil beg fearránna deile méid bhí fear eile anna tá fear ó hírón réige go déobh lína a chuir dús beg focaigh cruthóir ó choirín na Finán ó Caroline an Sol ar Páirc tá fearrán de Tráchtaire ó híró For the hero number 16 and that's number Ceallaigh for out substitution number 17 Craobh replaces number 4 Conor Devlin. So 16 Craobh Peile stig de hírón agus an fear a bhór pointe cúpla númad ó hen cruthóir ó Dublin críochnathe don lán is Seochan númad imethe an glágan sa ní léon am breise chur sós ag fear déblina go fóil 3 númad so 3 númad againn sa tá 2 númad go léile dá an glog tá 2 faointe idir na fórne agus tá an Ceallaigh inis ag Muineachán cheapá go bhfuil cúla tastáil butha faoin drá seo ballathe go héasca ag ó círe tá begáín spás go círe cal Bobby mór tá Bobby ó sa chóirimach an raibh sé héin bhfuil pointe tastáil bhfuil faoin drá seo nada bhfuil cúl ballathe Bobby Raimid siar Tá brú Tráchtaire Stifán an son más féidir leis sé seo aim siúach a sé titim tefistig tá Berto híró ann bhfuil den éigen de brú tá den éigen de brúach an fear a bhí brú tá sé sa Jansaí gorum agus be kickach an son well cáró sé sin go mór le muintir híró an cheapá muile siad síos cuasaí tá 2 númad fáca number 18 Muineachán number 9 Conor Neil. So cruthóir ó níd gemacht don Páirc ifir an naid Pádraig Macana istig inis 68 agus 9 agus 5 istig dá híró an Tráchtaire tá na firanna den úsáide co agus peisiad sásta Ceallaigh chamád an númad go le díreach fáca inis going sinna méid an Ceallaigh tírón tá sé dulch an tosaigh tá sé ballathe inis go cléirigh sé agus seansan níos ach troch íirecht an son ó cruthóir mac óin há díreach stigur an bord ní thosaigh croschóir Tráchtaire díreach stig de cúpa númad an ceann sin chutha chlé agus fóríl agus cheapá gur chóir sinna chamád in á riire ach níd sé sin dénta tá 6 ó Muineachán istig lár Páirce tá Bert imethe amach go dtí an stad ach raimid gear a siad sásta Ceallaigh chamád númad amháin fáca Ar nó círan is ar na tacht tríd lár tá 5 inis ó híró an siar bheirt ach má Stifán atá ann ní ina sé de fríocht mar bailóise gachlád an Tráchtaire Stifán inis ballathe ige tá 10 númad 10 second ar an glog bhfuil sé chun é seo chur an trasnáin tá sé chun é seo chur an trasnáin is tólim Tá 9 buinte ige fuair sé 10 buinte an Tráchtaire se chatte agus 10 buinte fuitige sa chluthe Leathcheannais chomá ceann éire ó chiice saor 1 2 3 4 5 6 7 8 buinte ó chiice na saoire Tráchtaire in Jobh tá 10 second fáca ar an glog im Rómíd písín eile ach caiigh Muineachán é seo bhailiú tá pointe díreach pointe bháin idir na fórnan sa chánaid dí 14 a ballathe ag fear híróin denta go hóntaach acha well by dar hána siad faoi bhrún sanna go déir níor stop Muineachán pointí den scáfuitico ach an háchúil sinna churcríoch le cuasaí an sa I Páirc Éalaithe an chiad ceann na Tráchtaire de cúpa númad sa chiad leach agus an dara ceann na techt an taobh de cúpa númad sa dara leach chomá agus sinna mar chríocht na cuasaí an háchúil sin anna háchtach de lads óga híróin agus deire farír na achtra lads óga Muineachán díreach pointe idir na fórne an sá Tráchtaire má se raimid a raid dí cléthe canis ola an tachtain se chóing ar an géadaí na chiad lá bealtainna be sé againn an sa beoir TG Car ná caidigí amach ar sin a cháirde go dtí an tachtain se chóing slán agus beannacht
Sean Lurg begun in Spórt, has Spórt fuitige. Agus go count das agus Iircht sa the hero with cool fuitige half cool fuitige gang o chicken is serious so cheap a good chance man so ag Stefan show chur an Tráchtaire agus is stolm go in ha go dain han brat bon Irial so Caroline Stefan Fardain Sheirich tá Bert Troer Cruisteachar ach níl siad chuna stoppa agus point eile fuitige Stefan am win. Well, I said down Sheirich, I said the British trees and such here on. Coigan who Cheshire Ash or Muineachán ach ní féidir le aon dana na stólam go raibh casa de bhíon son. Ní siad Cruisteach again. Denta go maith aige agus ó Páirc in Éalaithe deis ó Páirc in Counseach an Titamísin ní Raigan Counsin Haran Tráchtaire again pass alling and son fuite ag McGorman and so Tevis dig din tá beganín spás fuite go Gorman agus mas féad leis an Counseim siú. Well by ó Dublin le Ceallaigh well ha beganín spás níos ag Brolly lán sástaí and so Hogan Main sin deis agus an Counsin chura díirech idir na postí gile chur im ríist. Oh, denta go háling ag ma gile chuile man son fiachar sin mar fuinte beganín spás fuite go siúd ó Páirc ó pass alling and son agus chance to go rafferty chur siar agus siúd agus chance cool agus cool fuite Craobh Rafty Shane ag sé captain ach siad a fós ag captain hero and chancenish ag never fehe the hero and sin rory macuola pointe I'm siú stolam gur sé ó heir a háir rohar anish hosan Davlin denta go maithe ha spás faoi dhearra ag lads hero and stig ha spás ag me gile chuilem agus tá Bobby chuna seo tá sé faoi bhrú tá job mai denta ge bhfuil a mark tócaige ní mar ó chinnte lena míad roig de sin émart ag chur an Tráchtaire and dain sé an Davlina ten sé siar Chance go tiro and Cush came alling and son the Pharaoh Kiroan which I shouldn't cut hand Traston near I Gorman the rash to Bobby Stigle Shane to far air to Goff Wing to Gadas Homa Chance Kid count all o Caroline August o Shin Fitche took a shade in history Potter near court the Buyo Tashney point time shoot and he's moved after go hair will Shin Cora and Traston well Tashu hair gimmer come